Chüzie krükezhü rücü dzü menguyakezha tuoi, a ruopfü rei n mengu kelhoyalie, harie Kepenuopfü. A ruopfü Ukepenuopfü mengu di terhü tuoya. Jihova khinhie gei puo ketsekevi khashütuo, tsiu theva gei puo tsali a ze balietuo. Mu a kechau pie a kerheiro Kepenuopfü ki shü. No Kepenuopfü khre merü zolie, a we puo tshe zotie ru, puo a kekhruohiu, mu a Kepenuopfü zo. Jisu Khrista u kelakelieu za se di, kerüsuo nu kekrotho keba pete kenei nu zelieya we. Nko tsiedo keze tsali se, nko tsalida kesau nu rüsuo chülie nunu chütuo mu tsalida nuo ba nu ba president tsali project chüshütuo di tsalida kesau nu keze kerüsuo nu tsaliko chüpie Niepuu tshekelie chülietuo. Kerieu liro tsali khu puo keze di kelietuo. A ruopfü n menguyakecü tsaliu. Keze tsali khu thepfu, last Sunday tsali kesau introduce shü, mu tsiedo rei keze di puo tsheliecie, keze tsali khu thepfu kelie lalietuo. keze si thalie di nko Jubilee theme song, tsali khu 600. Phupuo si phupuo keze tsali hau, phupuo si phupuo n tshetuo keze kelipie Niepuu tsheshütuo. Pete kenu re ba di, keze di Niepuu kiu mezhie melolietuo we. Teigei ketuo, kekhrietho, kemesatho, kerükrietho, Kepenuopfü. Hieko tsiedo, Niepuu n mhodzü nu vor di, n rüsuotuo di haki vor balie we. No kevi keshürho khapie hieko tsüshü, kekuo khapie hieko tsüshü, sidi hieko bu tsiedo ler di, n rüsuoki nu bakelieko la, Niepuu hieko n pezie, n thezieya, n za seya we. N za bu zapu zayie, these rhu, therhu pfükelieu shüliecie. Hieko nu, hieko kele kemedo teshü kerei pie se di, hieko bu vor di n kru sü meholiecie. Hieko n die kekra rünyülieya. Niepuu, hieko bu n die Rünyükelie hako lie pese di hieko vie shülie di, hako mezi di lhoushülieketuo kekuo rei khapie se di hieko tsüshücie. Hieko kijüu bu hieko teshüpfü di, Niepuu, n ze kepecükecü kelhou nu rei latuotaya mu, no hieko kepele shü kemetishücie, hieko kepele shü pezhashücie, shü kethepfushücie. Hieko kephouma kele kemedoko nu, Niepuu hieko teshü kerei pie se di, hieko bu n mhodzü nu viwakecüko, mesawakecüko, puotuowakecüko, Niepuu süko nu thaliecie. Niepuu hieko thuo hieko kele kemedo nu medokelie keleko se di, Niepuu n mhodzü nu hieko nei tuota hie. Derei Niepuu no kedipuo pu shi, kedipuo pie se di hieko pethashü shi, hieko bu süko shü mu ze di thakelie geinu hieko neiliecie. Niepuu hieko kepeleu mu hieko mhathoko bu keze di kezie do di taliekeshü theja rei khapie hieko tsüshücie. Hieko bu teisonhie puo sie puo puo di Niepuu, n ketho dieko rünyülieyakezhako la n pezie. Kepethamiako Niepuu n dieko kesü nunu pie hieko pethashüyakezhako la n pezie. Kesewa tsali nunu hieko bu se di Niepuu hieko neilieyakecüko la n pezie. Niepuu no kevitho zo, no kezhatho zo. Kelakelie hau n geinu rübei vorkecü la, hieko bu hako se di, Niepuu n za se di, lhou vokelie theja khashücie. Tsiedo Niepuu hieko huomia u pie mesi di ler ba mo kishi, huomia u nei di ler ba mo kishi, Niepuu no peteko nu si, peteko ngu ba. Niepuu hieko n mhodzü nu rüshükelie puorei tuo mo. No hieko nuca, hieko nunyü, hieko kenei pete si ru, Niepuu hieko süko se di n phi nu vor di n rüsuoya we, no n medo kemhie shüliecie. Puotei huoyo se di Niepuu hieko n kechü tsaliko rünyü votuo, keze di n thezie votuo, keze di n ketho dieko rünyü votuo. Niepuu no hako nu hieko khruohishü di, tsiedo hieko rüsuo hau bu nunu n mhodzü nu lielie kesü shücie. Niepuu sidi n za bu zayie shüliecie. Pete geinu rhei Jisu hieko rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Zhapu tsali kezivi tsüko la, kelikeshüko nieko pezie we, kerünyükelieko theja nguliekecü pele we. Uko tsiedo seyie puo la chakecü tei hau nu ha, Japan la chatuo mu diele nu thukeshü kemhie di a süsü phrüshü di uko keze kecha chükelie chülietuo. Teicie kesa zha puo nhie Japan nu kieki sü zha se zü puo vor di mha pekawa. Japan nu liro tsie mele kieki sü vorya derei teicie kerüsie tsie thie vorkecüu re se. Kieki sü vorkecü la dzükezha nu tsunami vor, mi kemela be pesuokecü nu mi tu par siro tei rüseketa la thechü huo nu themia rei me pesuowa. Themia 62 u kerheiro pevowa, mu mia 300 ki rüzalie mu tsie rei themia pfhü baluo. Ki 2000 kecü pekawate mu mia 31,800 ki sorkari meza keba kiko nu ba. Hai bakecü nu, kepro kenie kethuwa mu kepro puo liro, kecükekrie mu mhanyamhara se vo, kieki sü nu kemezhie kebako khruohituo, voketuo nu kepro kethukecüu ze kesewa, hau nu mia se u tei vote. Japanmia liro Shinto kepele, Buddhism, Confucianism hako peleya. Shinto kepele liro vor uko ki bu lha nu tsanamia zho rei re za. Japan nu liro Khristamia rei tsa mu dieliekevi le nyükecüu rei tsa se. Teicie 2001 teiki liro, kehouki nu u member mia 50 ki baya zoe si, derei tsie mehoshü liro kehou puo nu rei mia 100 ki parlie batae si. Kepenuopfü puo mhatho chü ba zokecü pelewe. Keze di Japan la chatuo. Kecha nunyü hako rükra ba di uko keze di chatuo. Puou, Japan nu kemezhie kebako la chatuo, sorkari bu mha morokesuoko le di kekhruohi pevi salieketuo la chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu puotei kere nu rei u ngokecü nu Khrista sikemomia pengushüketuo la chatuo. Seu, Japan nu Khristamia bu mhatho kevi mu kekhrie mhatho chüshü di pelekemomia bu rei u mhatho nunu Khrista si nyükecü cha khrüshüketuo la chatuo. Dieu mu thelau, missionary mu mission mhatho chükeba pete la chatuo, Kepenuopfü bu japie uko mhatho nu süshü mu uko mhatho bu krolieketuo la chatuo. Uko keze di Japan la kecha chükelie chütuo me. Kepenuopfü, no thie puotei kevi puo pie, hie UBC ko hima tsüshü di, hieko bu khrukhrie di thie n rüsuo kezhüko la n pezie we. Hieko mhatho chükelie süko la n pezie, chüsa voketuo peteko nu no hieko khruohishücie. Kepenuopfü, no khrukhriekezhü puo pie hieko tsü di hieko bu chü mhie di Niepuu n rüsuo ba. Thie country puo la chayakezha süsü ze di, hieko thie Japan kemezhie kezhüu la chaya we. Teicie 10 donu Japan nu kieki sü kevor, Niepuu New Year zha nhie kieki sü kere puo vor di mha kekra pekawa. Mia 62 kesia nu ze kese, cierei themo pfhü zhü zo isi. Niepuu themia 300 rüzaliete, siro ki 2000 kecü pekawata isi. Niepuu Jihova, mia 31,800 vo di sorkari rüzhü kiko nu Niepuu rüzhü di rüli keba süko sü sishü. Mia kemezhie kezhü hakoha hieko rei sishü di uko ze di kemezhieya we, uko la chaya we, no uko khruohishücie, no ngumezhie di, Japanmia bu nu rei mha kere chü keze kesekecü hanu, Niepuu no moro krei mokecü, tsiu no u ngo zokecü süko sü siliecie. Niepuu tsie Japanmia kemezhie kezhü hanu puorhi kekreikecü nunu kekhruohi zhü we, Niepuu Jihova no ngumezhie di, sorkari bu nu shierei, puo ki tsate chüshü kezhü chüshü di, Niepuu kemezhie kezhüko khruohishükelie, no süsü pie uko tsüshükelie chüliecie. A Niepuu Jihova siro, pelekemomiako bu nu, Niepuu puotei hanu ha, kieki sü kere kevor hanu ha, Niepuu n kekuo kezha süko sü sishü di, pelekemomeko bu nu rei n kepele nu vor di, Niepuu n kezha süko sü le pie u vie chükelie chüliecie. The Khristamiako kiüki sa hecü puo sierkecü nu, Khristamiako bu puotei kevi puoe di, u rhei chü di, hanu ha mha kevi chüshü di, the pelekemomeko bu nu shierei, a Niepuu Jihova Khristamia mha kevi chükeshüko geinu, n sikelie no puo cha khrüpie, Niepuu pelekemomeko tsüshücie. Thie mission mhatho chükezhüko bu nu shierei, hanu ha puotei kevi puoe di, mission mhatho bu nu rei khriekelie süsü chüshücie. Hieko bu nu puotei kevi ha ngulie di, mia kemezhiekezhüko la chakezhü hanu ha hieko bu rei chü pfü di, Niepuu n si mo bata hiecie derei, no hieko ngukemezhie süko sürei rükra sashücie. Mha pete pie n peleshü di Jisu za nu cha we. Amen. Tsie mha kengulietuo mu luoko kerlietuo me. Kecha chülietuo. Kepenuopfü, hieko bu nu vor di n rüsuokezhü hanu hieko mhatho chüliete, sükelieko la n pezie, hieko sietsate chü la voketuoko nu shierei no hieko khruohishücie, siro tsie hieko vorkelie ze di mha Niepuu huoyo rei pie n zhapu chütuoya we, no hieko khruoshü di hieko bu khakeshü nu rei vi kehekezhüko la n pezie we, hieko bu Niepuu khakeshü nu rei tuo kehe sashücie, siro n kepele nu shierei, hieko mhathoko nu shierei, Niepuu no hieko khruoshücie, kengukelie hako ha pie mha kevi chü la votuo mu no süko nu rei jashücie di Jisu za nu chashü we. Amen. Tsiedo, uko keze kether di Ketholeshü phrüshüketuo liro, Chieliko 147. Chieliko 147. Puo tsügei thukeba, Jerusalem chü pevikeshü la ketshe. Jihova tsheliecie, ketshe tsali chüpie, Ukepenuopfü ki keshü vi cü la. Sikecüe u nei mu ketshe zivi. Puo u melou proketako chü pevishüya, Di uko rüzako phashüya. U Jihova zha mu kuothor, puo mhasi puo kelajü. Jihova thezie di tsali chüpie puo ki shüliecie, harp pepie Ukepenuopfü tshelie. Puoe nhacüko cava khashüya, shüzha nuonuo ro kebako la rei. Jihova puo preiyakezhako, mu puo kekhrie rüdiyakemo gei, chü se chükezhako puo neiya. Puoe n kharu siko bie kemeti keshü la, puoe japie n gei keba n nuonuo tsüshüya. Puoe puo die khapie kijü gei shüya, puo die ta vi se zo. Puoe mhachütuoi prü peyie shüya, supuonie puo kemeku mhodzü thalieta. Puoe puo die pie Jakob pekieshü, puoe chünukecüko mu pethokeshü zho khakeshüko pie Israel tsüshü. Puoe pethokeshü zhoko uko bu si rei mo, nie Jihova tsheliecie. Siro tsiedo uko diekepu lesson pemvü di, a kethodie phrüpie keza lashütuo. Mhakechüko thuthe 1, khusokhu 12 nunu 26. Mhakechüko 1, 12 nunu 26 ketso. Judas sukedakelie. Süsie uko Olive kezha kijüthu geinu Jerusalem nu la vorta. Süu Jerusalem kepenuo ki ba, Sabat nhie chatuo chie ki puo zo. Sidi uko nadiu nu lelie tse, uko keba ki bu pesou ki kholie. Süko Pitor, Johan, Jakob mu Andria, Filip mu Thoma, Bartholoma mu Mathi, Alfia nuou Jakob, Simon puo rhiekecüu, mu Jakob nuou Juda. Hako pete u khapie kecha chüte mo ba. Thenuko huo mu Jisu zuopfü Maria, tsiu puo siezeko rei sa. Süteiki Pitor-e kepeleko donu siethalie. Uko krou mia 120 mese ba, di sie, Kezenuoko, ketho dieu chütsi morosuo, süu Kemesa Ruopfüe David tei nunu pedzü perie Judas, Jisu tekecüko chathakeshüu dze pupie zhü. Kekreilamonyü puo phrüpie u krou nu salietuo mu lietho hau nu puoya pethopietuo. Themia hau kesuokechü nunu krakelie pie, litsa puo khrülie ru, puo sünunu tetsü puo kesewa, mu puo se puo rie pete rüla parta. Jerusalem nu lhoukeba pete sü si, süla uko ramia die nu le süu se, Hakeldama idi kita. Süu thezie le üsiya. Kekreilamonyü chieliko leshü nu thupie kezhü, puo kiu bu ratalie, sünu baketuo miapuorei ba motalie. Mu kekreimia puo bu puo tha nu kemehou chütalie. Süla Niepuu Jisu u donu kho mu kieketuo ki, puotei pete nu u ze siketuo mia puo, Johan dzülu khakeshü nunu sede di puo ze teigei sieketa ketso kengumia puo bu u ze di puo rheilakeshie zhapu chü morosuo. Süla ukoe mia kenie, Josef Barsaba, Justa ü riyakezhau, mu Mathia, unie za chieshü. Sidi uko cha di sie, Niepuu, no kehoupuo nu rei siya, süla no hanie sopuo kedaliete shi cü hie ki pucie. Judas-e puo ba nu votatuo rüreiketa lietho nu mu apostle kechü nu puo sünu balieketuo la. Sidi ukoe sünie la dapeshü ru, Mathia za nu parlie, mu puo pie apostle 11ko salie, isi. Niepuu bu puo die tsüko hanu, tsiedo uko mia puopuo cü rüchü kesa lashü thenyü. U kelakelieu Jisu Khrista za nu, tsiu kenei teicie kesa za nu, nieko Kepenuopfü rüsuotuo di vor bakelieko, tsiu online nunu keze Kepenuopfü rüsuokeba peteko kelushüyawe. U kehoue, tsiedo a bu Niepuu die se di zhapu chüliekevi puotei kevi hau khapie a tsükeshü la, Pastor Visato mu puo teamko rei kepezie se di pesiya. U kehou ciethie nieko a zhapuko zo isikecü cayie geinu uko zhapu chü vorzhie, mu last Sunday nu shierei Pastor Visatoe hau nunu zhapu chü pevi phishü, mu uko pete rei theja ngulie di uko nei ba. Themia pete rei phichümia theja, u krünuo theja, u kehou liethomia theja mengukecü süu chüya. Theja hakoha pete kecha geinu keyie pie ketsükecü uko süu silieya. Kepenuopfü Jihova theja shierei kecha geinu we chakelie, ngukelie süu rei chüya. Thiedzü u chie u vünuoko, tsana keze teiu nu shierei ja pie ketsükecü nu, hei terhuopfü, a nuou morei a nuopfü bu kekuo kehuo chücie, kesuo kemezhie, perhie pejücie, idi kecha geinu thejako keyie pie se di, u themiako tsükecü hauha uko silieya. U se u yie, u themiako bu, Kepenuopfü Jihova khriepfü, Kepenuopfü Jihova nei chü mu, puo theja pfünyü liro, uko kecha geinu japie huoniehuo tsükecü, huoniehuo va rükrakecü hau chüya. Hakoha pete lekeshü ki, themia kelhou nu kecha hauha kemeyietho puo we, kerietho puo we kecü uko sürei silie vi. UBC nu kepelemia vor di kekrotho mu kepekroyakezha, phichü nhicu pete bu rei, the power of prayer hau se di, 2024 teicie hau nu, u chatha chü, u kekuo chü, isi di u mhathoko chü khriekeliemia chü, u ketuo ra, u kevo ra, Niepuu zhapu kevimia chü phrekecü süu menguya. Tsiedo uko keze di kepu nyükecü cayieu, Ketholeshü phrükeshüpfü phrü pevi se shüte, Mhakechüko thuthe 1 khuso 12, 25, 26 hanu nu uko kepuketuo la lesson nu phrüshüte. Pastor Visatoe a henie kerüchükecü nu, uko text nunu no zhapu chüketuo, n topic-u, n cayieu, kedipuo mhie di setuo ba ga, kecü puo henie kerüchü. A sünu puo die kela di, tsiedo topic-u bu, the power of prayer, hau se di topic chütuo ho kecü, se di puo die kelashü. Mhakechüko thuthe 1 khuso 1, 12, 25, 26, haki hanu se parkecü the power of prayer. Hauha se di main topic chükecü sünunu a lessonko keselie. Verse 12, 14 haki ha se di, to be witness in prayerfulness. To be witness in prayer. Hau nu sub point khashü. Kenie, mhaca kenieu liro, verse 15, 23 ki liro, to be witness by sharing the word of God. 24, 26, to be witness in seeking the will of God. Hau nunu keze di Niepuu die kepu vokecü sü chünyüya. Nieko a zhapuko zo, isi di uko teicie hau nu uko diebo ro sünunu se par ba. Nieko a zhapuko zo kecü Ketholeshü Kewe tsatie shierei mha kekra nu uko ngulie. Kepenuopfü Jihova Israelmiako se di puo zhapuko zo kecü va kekra nu pushükecü ngulie. Puo mhatho u ngokecü, mhatho kezha kekra chüpie uko gei shükeshü geinu, a sü a so, a sü Jihova zo. A sie kelakelie kekrei puorei jü. Mu niekoe a zhapuko zo we kecü sü se Israelko ki pukeshü die hau rei, Isaia 43:10 nu pukeshü hau rei tsiedo lekemeyiekecü sü chü ba. Kepenuopfü Jihovae no se puo zhapumia di pukeshü hau nu, nieko a zhapuko zo, idi pukeshü hau nu, no Kepenuopfü si tuo di puo zhapu chüya me? Kepenuopfü n la kedipuo chüshü ga? N kikru nu, n kelhou nu puo kedipuo chüshü ga? Mia huo haidi pulie vi. Kepenuopfü a kelakelieu we, Kepenuopfü a kejo vakeshüu we, Kepenuopfü a chükeshürhokeshüu we, morei Kepenuopfü a gei dietho tseikeshüu we, morei Kepenuopfü a kecha kelapie a tsükeshüu we, hakemhie di kekra pulie vi. Siro no süu se di kekreimia ki zhapu chüya mo mo ga? Kecü sü uthuo leshünyü. Mhakechüko thuthe 12 nu, Olive kijüthu geinu Jisu ze teigei khotakecü uko voketau Sunday nhie kepushüte. Jisu ze Olive kijüthu geinu Jisu ze teigei khoketa sie, pethakeliekoe Olive kijüthu geinu la se Jerusalem nu uko kiu nu la vorketa ngulie. Mu Olive kijüthu nunu tuo se Jerusalem pethakelieko kiu nu vorkecü Sabbath nhie chatuo chie puo chatuokecü ngulie. Mu Jewmiako Sabbath nhie chatuo se yard 100 morei kilometer 1 zie vokecü sü khaya. Kekreilamonyü Sabbath nhie zha nhie liro, themia shierei khunuo mithu gura bu mhatho puorei chüya mo, süu se kemesa, süu se di Kepenuopfü rüsuokecü, se kemesakecü teisozha puo chüya. Mu süla, themia bu chatuokecü nu, rüve rüvü chükecü ketso rei, Jewmia petsükecükoe süko pete khayakecü süha ngulie. Mu Sabbath nhie chatuo puo ükecü tsüyo ha geinu ngukelie sü chülie. Olive kijüthu geinu Jisu ze teigei khoketa hauha mehoshü. Ze keba ki ukoe.